was in the spring, one sunny day. My sweetheart left me, she went away, and now she's gone, and I don't worry, while I'm sitting on top of the world. Mississippi River is deep and wide. My sweetheart left me on the other side, and now she's gone, but I don't worry, while I'm sitting on top of the world. I'm sitting on top of the world. Don't you like my peaches? Don't you sit in my tree? Get out my orchard, let my peaches be. And now she's gone, and I don't worry. Buenas, Disculpe, ¿cuándo fue la primera vez que la visita? primera vez. Ok, son 724 escalones que tiene que bajar, Ajá. pero ahorita no puede pasar lo que es en la orilla del río porque está muy crecido. Para llegar a la cascada sería antes de terminar 20 escalones a la izquierda hay un sendero. Ajá. Pues ahí hay que pasar entre rocas, hay una parte donde tiene que subir escalera de metal y luego ya sería pasar en una veredita para llegar a la cascada. Recomendable que baje con la ropa adecuada para mojarse, llevar tenis y su botella de agua. El acceso es de 50 pesos. Cerramos a las 2:30. 2:30. Sí. Ok. And now she's gone, and I don't worry, while I'm sitting on top of the world. Mississippi River is deep and wide. My sweetheart left me on the other side, and now she's gone. Creo que apenas voy a la mitad del camino y ya me cansé. A ver cuánto tiempo me hago en subir. Que no se puede uno acercar al río, me dijeron, porque de aquí ya se presa el río. Y el agua está muy revuelta porque llovió toda camino completamente. Los escalones serían aparentemente ahí que subir esa escalera.
Pues bueno amigos, miren, llegué a la parte de abajo de la cascada. Contra todo pronóstico. Vean nada más. Aquí está. Wow. Y si se puede bañar uno, es opcional. Bueno, pues vamos a avanzar. Pues estoy prácticamente abajo de la cascada. Bueno, un poquito a un lado, porque no me quiero mojar. Y vean, ahora sí, este es el punto más cerca a la cascada, más cercano a la cascada, Vean esto. Es un pequeño cañón. Miren. Wow. Es hermoso, impresionante. Pues bueno, ahora sí que valió la pena haber venido hasta acá. Valió la pena el cansancio, el sacrificio, porque esto vale la pena, amigos. Vale la pena. Te lo recomiendo. Un abrazo a todos. Cuídense mucho. Pues bueno amigos, este es ya el final del recorrido. Espero que te haya gustado la cascada del Aguacero. Aquí a 40 minutos de Tuxtla Gutiérrez está esta cascada. El camino es un poco difícil para accesar, por momentos hasta se vuelve peligroso, pero bueno, ya estamos aquí. Espero que lo hayas disfrutado y si te gustó regálame un like y suscríbete a mi canal para poder seguir subiendo más contenido, ¿sale? Pues bueno amigos, un fuerte abrazo, Dios los bendiga, cuídense mucho y recuerden, la vida es bella, nada más hay que saber vivirla, ¿sale? Cuídense mucho, nos vemos hasta la próxima, saludos, bye. Was in the spring, one sunny day, my sweet